jamaah kaji kini, jago diri daripado doso. Dengan apa? Dengan ittaqullah. Orang yang bertakwa tu mukasuik dah, mukasuik apa-apa. Urang takwa nyo urang takuik bamaksiat. Takwa tu baso Arab, baso awak takuik. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ambo raso, Bapak Ibu, sapatigo ayat itu cukup untuk kito pagi kini. Kenapa Muhammad Arif ndak mancukupkan saayat, Pak? Kalau saayat terlalu banyak, Pak. Beko apak ko ndak talok dek kapalo lai, malatus kapalo. Malatus tahu dek, Pak? Ndak tahu, Pak, doh? Malatuih. Ndak jo tahu apak doh? Wompak. Ndak jo tu doh. Ado kan tu dengan siko je lai. Pak, apo tu dek, Pak? Malatus. Samo. Samo malatuih lah. Kalau ayat itu panjang, "Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Panjang ayat tu. Ado sambuang ayat tu. Kini awak program pagi pertemuan pertama dengan saya, yaitunyo, ittaqullah. Ini, Bapak Ibu, kunci keindahan hidup. Kok beraninyo Muhammad Arif mangecek ko? Orang yang takut kepada Allah senantiasa, bapak-bapak, ibu-ibunyo, mamaliharo dirinyo dari maksiat. Tahukah Bapak Ibu, penyakit datangnya dari mano? Dari maksiat. Penyakit jantuang, penyakit hati, penyakit mato, penyakit utak. Penyakit utak? Tahu apa penyakit utak? Itu masalahnyo di doso, kan? Karano doso, wahai karyawan-karyawati, kaum muslimin dan muslimat. Kenapa hidup Anda bermasalah? Putuih kaji barek-barek, putuih ari manasaka, mobil, oto, raton, baa mangko usaha tu? Baa mangko torek? Baa mangko bocor barek? Baa mangko kalua oli? Baa mangko bermasalah masinnyo? Karano dibawo ka tampek-tampek yang indak rancak. Baa kok kotor? Karano dibawo ka tampek rancak. Samo dengan diri kita. Kenapa diri bermasalah? Kalau dibawo ka maksiat. Ambo yakin, Pak, kito di dunia ko ndak lamo doh, Pak. Pak, lah bara umua kini, Pak? 59, kan ampia tu. Iyo, udah lah bara alamnyo, 50 lah, yakin. Ah, 53, ampia juo tu. Paliang-paliang 10 tahun lai mati tu. Iyo, sabab target kito minimal udah, minimal. Kalau ndak, bukan Tuhan yang ngatur. Minimal kito itu sunnah 63 dah. Kalau udah lah 60, 53, tu 10 tahun itu ya. Capek. Baru inyo ndak disuruah, ndak lah baramal juo, Bu. Cuma kini ambo kaji tema bukan manyuruah baramal, Bu. Tema kaji kini jago diri daripado doso. Dengan apa? Dengan ittaqullah. Orang yang bertakwa tu mukasuik dah, mukasuik apa-apa. Urang takwa nyo urang takuik bamaksiat. Takwa tu baso Arab, baso awak takuik. Di awak kan maksiat tu lah suah tu lewat. Apolagi malam awak lah pulang karajo tu angko, disambia jo ka lapau bakoa. Kadang lamo bakoa pado karajo. Karajo lagi jam bara jo tu, angko lagi jam 8 malam, kok sampai jam malam dah. Bakoa lagi jam 3. Lah suah lah bakoa tu dah, makan babi ge lah suah. Babi makan iyu, oh, iyu lah, ah. Kan babi je kawan. Kawan bakoa be lah jahek lah, babi dimakan dek kawan. Adi padia je. Taruih lah je. Nah, jadi, apo tema awak tu? Jaga diri daripado maksiat. Dengan apa kita bisa menjaga? Dengan meningkatkan keimanan dan ketakwaan, hidup akan indah. Wajah akan bercahaya, hatimu akan damai. Kapan? Apabila maksiat kita jauh. Iyo bana, Pak. Ndak picayo, Pak, cubo. Ambo contohan. Kalau awak kan banyak nan lah biaso je, umpamanya. Samo awak, samo laki-laki. Tapi kalau di mato istri, wah, itu babahayo, dah, yo, walau gagah surang ko jadi nampak nan gagah, nampak. Tapi kan, apabila kita lah di luar, mungkin kita, mato kita akan maliek wanita yang lebih cantik daripada istri kita. Bilo di siko kito minta nomor WA, how understand dulu, a kaba, di ma kampuang, a suku, alah balaki. Mulai awak, Bapak Ibu, ka perkenalan, lah tapaco di ati awak, a tujuan awak nan sabananyo mendekatinya. Ujuangnyo maksiat, bilo dilanjutkan, hatimu akan kesal, rumah tanggamu akan bermasalah. Tetapi kalau ado takwa di hati, baru mulai je ka diminta nomor HP urang, baru ka jawab udah, "Astagfirullah." Kini alasan ka ado kan pergaulan, masa bodoh nak ado. Gaya aja pergaulan tu. Sabananyo ado. Nah, jadi kalau orang menjauhkan dirinya daripada maksiat, apo hasilnya? Hasilnya adalah hidupnyo akan lasuah, bahaso kami Piaman, Pak. Lasuah tu bahaso urang siko apo tu? Sadar? Lancar. Lancar. Lancar lah samo jo lasuah. Kalau lancar tu urusan mulus lah itu, alhamdulillah. Sadar awak kini malamar ka perusahaan, pabrik, pabrik karet, tu lancar sajo ditarimo, di udah, ado kenal jo ambo kan. Mak tahu nanti, ambo masuak karajo pabrik, sanak ambo batelepon, "Tolong cek dah tu adiak ambo, lah lamo tu mah ndak karajo-karajo, ndak ado ka dimakan lai. Mandanga kaba ambo, ayo dah tarimo se lah, tukang sapu, gai." Tu lancar namonyo, Bang. Kalau lasuah ndak model tu lah, Bang. Yo, encik dulu, Bapak tasasak. Awak sasak deh. Makna lasuah tu, Bapak Ibu, bisa dikatokan membahagiakan luar dalam. Itu lasuah tu. Membahagiakan ko mananangkan luar dalam, tu lasuah tu. Lasuah na naiak oto Pajero ko nyo. Oto awak Avanza nyo, Pak. Kiro ditompang ni di laman oto Pajero. Kok mambali Pajero nanti? Ini kan oto itu buah lah samo tu awak. Ha, naiak pakai oto perusahaan Pajero Sport atau Lamborghini segala macam. Kecewa. Deh, lasuah bana deh di oto ko. Makna lasuah itu manyanangkan lahir dan, ini hasil orang takwa. Maka artinya apa? Maaf, ndak paralu kito harato banyak, ndak paralu kito istri cantik doh, dah, ndak paralu kito pangkek tinggi doh, Pak. Kalau hati tenang dengan Allah, akan mangalahkan sagalo alah. Kalau hati jo Tuhan, abah-abah, uda-uda, hadirin, kalau hati lah bertakwa kepada Allah, kalau hati lah berzikir seperti kaji kita di Ar-Rasul tadi, kalau hati lah dengan Allah, mengalahkan dunia semuanya. Kalau laki-laki ko dunia awak nan paling tinggi kan istri cantik. Kalau lah rancak bini awak, Pak, aduh, awak lah maning ada awak jalan. Pitih banyak lah. Pitih yo lah. Kalau mak dia apak je tu, bini rancak, pitih banyak lah. Kaduo je dapat je. Tapi yo lah, kalau pitih saketek, kamu kiro bini rancak lah. Iyo, iyo, iyo. Jadi awak bansaik tu bini, oh, ndak ado bagincu. Baa ko bantuak lumuik je bini, ya. Baa nak ka bantuak lumuik bini di uda, sabab tak amuah mambalian gincu. Karena gincu-gincu tu, ado padi tu je, soal gincu apo lah tau. Alah sambo gincu bini. Dek ari niang bayuang kecek tu sanak. Antah mintak gincu je, nosong tu ado padi je. Nah, jadi kebahagiaan di hati bawa pulang, Bapak Ibu, yaitunyo bila anda bertakwa, maka definisi takwa adalah mamaliharo diri daripado doso dan mangarajokan babarapo suruah, manjauhi babarapo larangan. La ilaha illallah. Lagi, la ilaha illallah. Bapak, saudaraku, sahabat ambo yang hadir kini, manyabuik la ilaha illallah diperintah Tuhan banyak-banyak, Pak. Ya ayyuhallazina amanu udzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang yang beriman, sabuik Allah banyak-banyak. Jan heran, Bapak, kalau pai awak ka Wali Songo dah, pai awak ka Jawa, pai awak ka makam-makam ulama, baiak di Pariaman, di Sumatera Barat, bagai. Apo karajo urang tibo di makam tu, Tangku? yaitunyo mambaco kalimah tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, kecek setan, tu Nabi indak ado mambuek tu doh. Kalau bahayo, Pak. Mangalo Nabi mambuek wakatu Wali Songo tu, Nabi lah maningga. Kalau Nabi mambuek di makam Wali Songo zikir, Nabi indak ado mambuek ziarah ka makam Wali Songo tu doh. Baa nyo ziarah ka Wali Songo tu dah? Inyo juo lah maningga 1400 tahun, Wali Songo 300 tahun patamo baru, ah. Maka artinya apa? Maka orang yang berziarah, orang yang beramal itu adalah mengingat dan menghadiahkan kalimah itu kepada orang yang telah inna lillahi wa inna ilaihi. Maaf sanak ambo batanyo, sagalo awak yang hadir ko, lai ado awak punyo ayah jo induak? Kok ndak mangarati awak indak malah. Ado kito punyo ibu bapak. Harapan ibu bapak anda bukan pitih banyak doh sanak, bukan bapangkek tinggi awak. Harapannyo lah jadilah anak yang soleh, yang akan mandoakannya kelak. Ambo yo lah, Man. Ambo alhamdulillah udah, ambo dikasih Tuhan anak anam urang baru. Ngapo lo pagalaan? Bingik, Pak. Badah. Amin, betul. Memang rasaki ambo murah. Ambo buktian, Pak, masuak ka pesantren ciek, tambah banyak rasaki ambo. Baduo anak ambo di pesantren, tambah banyak rasaki ambo. Bisa babali rumah di bandara, dikontrak urang untuak anak sakolah ambo. Kini masuak anak ambo pesantren ciek, Pak. Lah batigo anak pesantren, tambah juo rasaki, diundang dek pabrik karet dia, Pak. Rasaki juo beko dek Pak. Tapi ambo ndak minta-minta doh, Pak. Kau je kau, kau basindir-sindir bahan, bro. Cuma ambo mangecek aja je, Pak. Ambo pas siang tadi, Pak, pai jo oto, pakai sopir, sagalo macam. Ndak ambo minta-minta, ikhlas karano Allah. Tapi walaupun ikhlas, jatuh kasih je, Pak. Oke, Bapak Ibu yang menghormati, kita lanjutkan. Bapak-bapak, ibu-ibu, khususnya karyawan dan karyawati pabrik yang dikenal dengan pabrik karet aja, Pak. Namo PT itu dak kenal, namo itu pabrik karet Lubek. Iyo, Pak. Lubek ko lubuk begelung. Lubuk bagaluang. Wah, kok lagu basiaran langsuang tu, kok. Sanang lah ati urang tu siaran langsuang tu, jauah-jauah tu dapek lo ngaji. Siaran langsuang tu gratis, Pak. Awak dah gaji, nyo dapek ngaji. Ah, Bapak Ibu, kini waktu kita masih ada 25 menit lagi. Maka untuk 25 menit ini untuk apa? Setelah Anda nyatakan ketakwaan kepada Allah, mari kita siapkan berbagi untuk urang yang telah berpulang. Ambo yakin ado amak awak yang lah maningga, ado suami nan lah maningga, ado istri bagai yang maningga, ado anak yang telah berpulang ke rahmatullah, ado mama, ado apa, ado siapa pun keluarga Anda yang telah berpulang ke rahmatullah, ma mayyita fil qabrihi, tidak seorang pun mayat di dalam kubur, Pak, kecuali nyo maharapkan doa kaum muslimin dan muslimat. Di siko lah banyak urang nan salah tafsir kadang-kadang, Pak. Pak, salah tafsir, ambo to the point sajo, Pak. Kato Rasulullah, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin." Bilo mati anak Adam, putus sagalo parkaro kecuali tigo. Nan partamo, sadaqatin jariyatin, sadakah jariah tu dah. Nan kaduo, yaitunyo doa ilmu yang bermanfaat. Yang katigo, doa anak yang saleh. Kalau alang kapalang anda tidak ahli manyurahkan hadis ko, Pak, banyak sasek urang inyo, Pak. Ayo terjadi di lapangan kini, Pak. Nan mandoa tu anak se nyo. Yo, ulah ado anak, ah. Ah, ko urang mando, urang mandue ado anak. Urang mandue tantu deh, Pak. Apak di muko nah jawab, urang mandue tantu deh, Pak. Eh, ulah ado anak. Iyo, Pak. Urang mandue ko, Pak, inyo walaupun mandue bana, ado inyo mati. Oh. Baa ragu urang tu? Eh, urang di balakang basanak ambo. Kalau urang mandue ko ado baranak? Ado inyo maningga? Awak tu diagiah. Sia mandoa ne, Pak, kalau paham nan tadi dipakai? Kalau anak sajo nan ka mandoa awak, Pak Haji, sia nan ka mandoa urang mandue ko? Nyo doa anak itu doh. Tu demo. Mako gagallah hadis tadi disurahkan bagi urang yang tidak mangaji. Urang yang indak mangaji lah gagal, ya, Pak. Kalau kami mangaji, insya Allah indak ka gagal manyurahkan hadis dan ayat. Kenapa? Kami mangaji dan balajar di pondok. Surah tu ditunjukkan, ko masuak e. Kalau iko kalimah iko mukasuik e. Ndak mambaco di bawah aja, Pak. Kalau ayat, baco bawah aja, lah takicuah awak e. Kecek Syekh ini, Allah, tapi di bawah aja tulisannya lain tu ndak Syekh tu, Pak. Ini kitab diterjemahkan oleh Apak. Ha, tu lun tantu nan manuruik pengarang tu, Pak, tu manuruik Apak, sabab Apak manerjemahan. Ha, tu mangko di pondok pesantren tu, Pak, kami balajar nahu saraf dan manggali. Insya Allah, Bapak Ibu, pondok pesantren itu, mudah-mudahan bisa mengembalikan agamo-agamo nan lah rusak. Kini kan lah banyak agamo nan rusak ni, udah. Badoa ndak buliah lai doh, haram. Kalau haram badoa tu, kalau anda lah ragu awak Islam tu, Pak. Lah ragu awak tu, ah, Islam ko mandoa haram. Kalau dalam Islam tu, Minangkabau mangajarkan Islam itu rahmatan lil alamin. Mananangkan jiwa, manyajukkan hati. Kironyo, Pak, lah baagamo Islam lo, mako ka sakik kapalo mancaliak, Pak. Sainggo kalau ndak samo awak jo inyo, awak ko sasek namo dek. Contoh dulu. Contoh. Bajangguik tu kan sunnah Nabi. Kan iyo jangguik sunnah Nabi. Tapi hati-hati, jan dikecek urang nan indak bajangguik tu kapia. Mambana bokok tak ko bacito e bajangguik, Pak. Kan sunnah, ambo lah, aduh, jangguik. Ini ya dah, panjawab tanyo ye. Angko lah mulai kito tergelincir bahwa sunnah hukumnyo lah dikarajokan bapahalo, ditinggakan indak badoso. Ah, bagi mereka sebagian, kalau ndak bajangguik, kalau ndak bodeko, ah, lu ndak baikuik Nabi tu doh. Akhirnyo baa ko bangko? Awak samo awak se yang ka balago ko, Pak. Awak sakampuang, awak sakota Padang, awak sa-Sumatera Barat, awak samo-samo anak Minang, balain paham. Kenapa? Karano ilmu ndak ado nan matang. Nan kacek lado, lado nan padeh dah. Nan kacek bawang, bawang nan harum. Nan kato garam, garam nan masin. Kalau sabananyo, Pak, baiak garam, baiak lado, baiak karambia, nan tasabuik kan gulai ayam lah lamak. Lamak bana gulai ayam. Ado tasabuik di urang lamak bana garam, ado tu? Lamak bana lado, ndak ado padoan, ayam tu ndak ado yang balayak, situ jadi urang cubo lah makan ayam tu dah. Kuih lah ayam tu. Kuih ko makan, amba je. Ah, diagiah lado, diagiah garam, diagiah sagalo lai, baru lamak. Model itu yang terjadi kini, Pak, di Indonesia, kan nampak di ambo. Kacek lado, lado nan padeh, kacek garam, garam nan masin, sainggo managakkan organisasi masiang-masiang. Antam siko, siko di sinan, kasudahannyo awak pacah balah, Cino tapuak tangan. Tu sadiah tu, Pak. Awak lah pacah kini, Pak. Manga Indonesia tu ko, Sumatera Barat tu jadi apa? Ko bujur dipimpin dek Buya Mahyeldi ni, Pak. Lai urang agamais. Kau indak lun tantu nasib awak, Pak. Mandoa awak ka Tuhan, siapo jo pamimpin Sumatera Barat, tetap selalu diridhoi Allah. Amin, ya Rabbal. Perusahaan awak selalu berjaya. Amin, ya Rabbal. Nah, kenapa harus begitu, Tuanku? Sabab ambo lah mangecek dek Pak, dari hati paling dalam, kalau iko bantuak, Pak, urang nan perusahaan, ndak ka lamo bagai umua, Pak. Ambo lah jamin, Pak. Pak, ndak ka lamo bagai umua, Pak. Paling-paling 100 tahun lai mati, ya, Pak, lai. 100 tahun tu lamo dah. Kini lah Pak pakai 55, bara tadi, Pak? 53. Ah, tingga 47 aja deh, Pak. Umua, Pak, kalau lai 100 itu, Pak. Kalau 54, bara tingga deh, Pak, deh? Tahun tingga deh, Pak. Satahun tu kito etong dunsanak balakang. Umua apak, apak ambo, Pak, tingga satahun lai. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Ndak paham urang siko maetong bulan deh. Ah, caro maetong deh. Sakali lai lah, umua apak, wah, tingga satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan. Minggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu. Hari, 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 6 hari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Tu cameh, Pak. Ni takana dek Pak, sajam lai kini jam 7 ah. Alhamdulillah, sahabat Minang, Sumatera Barat, di mana saja Anda berada, menyaksikan kami pagi ini di perusahaan karet Lubuak Begalung, Kota Padang. Nah, ulang baliak, bapak-bapak. Bara umua bapak tadi? Sajam. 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 Hari, sajam. Minik, nik, nik, nik. 59 minik. Bara umua bapak tadi? Saminik kan? Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai. Maaf dunsanak sadonyo, sungguahpun mamak ko nan baituang, sabananyo saluruah kito samo sajo, Pak. Kalau sadatiak ka pai, Bapak, sadatiak ka pulang dunsanak, Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, narako manunggu, Pak. Ko rumus ko, Pak. Ndak bisa mailak, gitu. Lah ka mati, doso sambuah. Sambuah tu, tu, tu. Banyak. Apa so banyak doso? Banyak sangaik. Doso banyak, ibadah tidak ada, mati. Cubo kian namo, Pak, mati a namo tu, Pak. Kan banyak kini tu, Pak. Urang mati, mati lo. Sumbayang ndak ado, puaso ndak ado, mangaji ndak ado, tabligh akbar urang tu ndak puaso tu. Ako tu mati dulu lo pado awak. Inyo padam dulu. Ah, Pak, sia tu lah maningga. Maningga dek a, mati dah. Oh. Alah sumbayang, alun. Lai sato puaso, ndak. Lai ado umrah jo naik haji, ndak dulu. Baco Quran, ndak pernah. Salawat Nabi, ndak aja. Mangaji, itu lah indak bana. Tu baa kini, mati. Astagfirullahaladzim. Kecek malaikat paniang tu ka dipangan paja. Ka dipangan, bos. Ari ma diatakan ponten. Ponten namo kalau dulu kan. Ponten ko nilai. Awak tu sekolah dulu di ponten di guru pek buat enam. Pat pek guru bocor lah. Apo cok dapek 9 tu, Pak? Dapek 9. Baa kau nak buat guru mampiak 10, beko sombong ang beko je. 9 taruih dapek kiro tak baliak buat 6 je. Tabaliak, caliak, eh? Caliak, caliak. Kan nyo merah tu, Pak. Iyo, iyo, iyo. Tak, apa caliak mah, aku sampai dapek 9. Paduan 6. Ah, jadi, Pak, usaha ambo, kalau awak ka mati, nah, kok kecil ya? Kalau iyo lai mangaku kito urang yang bertakwa kapado Allah, ka mati, cubolah bapikia-pikia bana ka mati lu dah. Jan model paja tadi, sumbayang indak, puaso indak, tu lah tadanga je mati. Anak cok giah namo e, Bapak Ibu, mati a namo e tu. Sumbayang ndak ado, puaso ndak ado, mangaji ndak ado, tu mati, mati a namo e tu. Mati anjiang. Ke awak diadok ado. Kalau jadi urang Minang ko lah suah ngaji. Nyo paham, alun bakilek urang Minang ko lah bakalam. Bulan itu lah dia ngaji urang Minang. Kalau ndak Minang, cicik kami aja. Maaf, Bapak Ibu, mungkin kalau ado nan ndak paham dengan bahaso Minang, ambo campur dengan bahaso Indonesia saketek-saketek, Bapak Ibu. Ambo bangga dengan bahaso Minang. Pak, di mana ceramah Batam, Medan, Pekanbaru, Jambi, Dumai, sampai ka Malaysia, ambo bahaso Minang, ya, Pak. Ndak pernah bahaso Indonesia. Ambo ndak tahu, Pak, kalau bahaso Minang tu mudah dipahami. Kan mirip jo Indonesia, bahaso Indonesia. Kalau di mana, di ma. Kan iyo, Pak? Dari ma, Pak, tadi? Atau di mana maksudnya, Pak? Pak, biarkan bahasa itu. Kita kembali baliak, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin. Lah, piyo kata urang. Sampai jam bara? Jam apo sampai 7.30 tadinyo? Sampai 7.30 je tu, kok jan lamo lah je. Baliak tambah 10 minik lai. Sajam lai udah bagarah, udah. Beko ambo tibo di Pariaman, kecek adiak udah, "Baa ko abih ko suaro ko?" je. Kiro urang pabrik karet manyita suaro awak sadonyo. Nah, kini, Pak, nan ka dibawo pulang saketek ambo pasang. Bunyi bagarahnyo dah, tapi serius, Pak. Baa bunyi tu. Bapikia banalah dulu, kok iyo lai ka mati. Jan mati-mati nak ka tantu tu je, Pak. Udah galak jo dah. Udah diantak urang kaji. Pikialah dulu ka mati. Lai sato awak sumbayang subuah. Ah, kan dah bagah. Lai sapernah sumbayang subuah. Kalau mulai baliang kan, dah pernah lai lah, dah lah, dah. Colah, Bapak. Sumbayang tu kalau ambo karehan kaji, Pak, tando awak batuhan. Cubo buktikan Muhammad Arif, kalau iyo tanda kito batuhan kapado Allah, solat. Coba, sabanyak ko agamo yang solat hanyo agamo Islam. Jadi, tu tando awak baagamo. Kalau urang Kristen tu sabananyo ndak agamo doh, Pak. Tu peraturan nan dibuek dek pastor tu. Kalau awak, peraturan awak ndak awak mambuek doh, Pak. Nan mambuek peraturan awak yaitu nyo, Allahu la ilaha illallah. Quran nan dibaco dek adiak ambo tadi tu. Jadi, a tando awak batuhan ka Allah, sumbayang. Saluruah nan indak batuhan ka Allah, ndak sumbayang doh, Pak. Urang Kristen batuhan ka Yesus, ndak sumbayang doh. Ndak solat doh. Urang Hindu batuhan kapado dewa, ndak solat doh. Urang Konghucu batuhan mungkin ka mano-mano, ndak tahu ka api sagalo macam. Tapi Bapak Ibu ndak solat doh. Kini awak urang Minang, nyatanya Minangkabau tu dengan Islam, Bapak Ibu, sakali. Asalkan urang Minang, pasti inyo Islam. Maka, tando urang Islam tu bisa diakui, nampak solat. Kadang indak, Pak, solat maleh, kalau makan cangok sangaik, Pak. Makan dulu itu, Pak. Pagi tu talua duo lah. Apo duo ko talua? Talua duo, baa caro tu? Yo, buek lah talua duo. Pado talua ni, talua awak ko leh. Yo, mambuek talua di rumah lah. Wah, laki-laki ko itu lo kalabiahan, Pak. Kalau mambuek talua tu, dak ado talua, talua di bawah, eh. Di bawah talua dari rumah, talua ayam, talua ayam. Udah lah, ino talua deh dah. Awak serius talua ayam, jo talua kecil deh, Pak. Astaga, tapi nama awak laki-laki banyak, ayo. Ibu-ibu paling mau nak tentu, eh. Ibu-ibu nak paham, eh, talua manalu. Tu laki-laki paham talua manalu. Ah, kalau ka minum teh talua, kalau ka makan, kalau ka masalah pitih, dah, sabana kancang awak. Talambek se gaji nyo, Pak. Ah, tanggal 7 lah, tanggal 8, paniang awak, Pak. Lah sagalo macam. Tapi sumbayang talambek, sumbayang dak ado. Lamak jo galak. Ado lah urang e namonyo. Kok dipikia-pikia, ah, mukaluak e ko. Kalau ka pambagian, ka pitih, ka gaji, ka makan, dulu juara satu e dah. Tapi kalau ka batarawih, kalau ka bapuaso, baa puaso dah? Tah maleh den puaso. Si anu tu puaso lambek. Kalau capek awak, capek nah. Kalau lambek awak, lambek bana. Tu baa caro e? Ndak puaso je den sudah. Aman den. Pamarintah puaso ari Salasa, ado puaso urang ari Arbaa, ado puaso ari Kamis. Tu dah baa, den panek den, dak sato den puaso doh. Baa tu dak puaso, paniang awak, nan ma nan katurian. Bodoh amat. Baa kecek urang Jawa, bodoh lo pado si Amaik. Si Amaik dak sabodoh tu nah. Ado si Amaik siko lah. Lain, lain, lain. Oh, ndak siko Amaik lah. Lain Jawa. Amaik siko hebat tu lah. Lain Jawa. Ah, baa kecek apo di Malang tu, Jawa Timur, malang lo pado Kota Malang, itu bahaso itu, Bang. Kota Malang kan lah malang, ah, malang lo pado Kota Malang itu mah urang e. Apo maksudnyo, Tuanku? Kalau dari hati yang mendalam, Bang, cubolah bayang. Makan, minum, oksigen, pakaian, rasaki, semuanya ndak ado Tuhan talambek, Bang. Pernah talambek Tuhan magiah awak oksigen, ndak? Pernah Tuhan talambek magiah awak matoari, ndak? Pernah Tuhan talambek magiah awak aia, ndak? Balabeh-labiah. Tapi baa kok awak salalu talambek mangana Tuhan? Iko jo nan indak adil awak. Cubolah prioritaskan diri anda untuk Allah. Hidup akan tenang. Basobok jo kaji partamo tadi, Pak. Utamokan Allah. Ka manggaleh, bismillah. Ka pai karajo dengan Allah. Tibo di tampek karajo, masih jo Allah. Ka pulang, tetap jo Allah. Ndak ka terjadi penyimpangan doh, Pak. Itu hebatnyo urang Islam. Maka, satu-satunyo Tuhan yang bersamo kito adalah urang Islam, Pak. Urang Islam tu, Pak, Tuhannyo ado di mano-mano. Kalau urang Kristen, Tuhannyo, Pak, di gareja. Kalau Yesus kini ko lah naiak ka langik. Kalau awak ndak, Tuhan awak ndak ado naiak-naiak ka langik doh, Pak. Tuhan awak siko-siko je. Paja tu Tuhan naiak, dia dulu ka langik je. Dan Tuhan tingga di langik lah pindah. Lah dimutasi, batanggo lah kalua anu, eh. Lah kalua surek pernyataan Tuhan pindah ka ateh langik. Tu sanang ati apak kawan. Manga awak sumbayang jo dek Tuhan ado siko di ateh langik, tingga. Apak tu jarang subuah je. Tuhan pindah ka langik, manga awak sumbayang lai. Ah, jadi, kau paham-paham yang tak buliah dipakai bapak-bapak. Jan sampai awak terlalu ternoda, kecek urang, bagian sabagian katonyo, dek paham-paham yang tidak bertanggung jawab tu, Pak, katonyo Tuhan di ateh langik. Iko haram hukumnyo picayo, Pak. Dalilnyo Quran, "Laisa kamitslihi syai'un." Tidak ado yang manyurupoi Allah sesuatu juo. Kalau di ateh langik, Tuhan, Pak, tu samo Tuhan jo urang batampek, eh. Nyo Tuhan tu ndak batampek doh, Pak. Baa nan sabananyo Tuhan tu, di mano, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Di ma awak ado? Di rumah, jo Allah. Di kantua, di Allah. Di pabrik, jo Allah. Di rumah baralek, jo Allah. Di kamar, jo Allah. Tapi bilo tibo di kamar awak lupo Allah, tabuek karajo urang Yahudi di kamar tu. Karajo urang Yahudi di kamar tu jo bini ndak pandai manyabuik tu, Pak. Kan lah banyak Pak tonton mo di anu YouTube tu, kan ado Pak tonton tu. Ah, tu nan manonton galak, Pak. Nan indak manonton, ndak tahu lah. Ayolah, mudo-mudo. Nan haram tu dicaliakannyo dek urang Yahudi tu ka awaknyo, Pak. Tapi kenapo lasuah dek awak mancaliak? Tapi bukaklah YouTube Muhammad Arif, bukaklah YouTube Abdul Somad, YouTube sagalo macam nan kajian. Sabanta itu taruih, Pak. Tuka lai. Api nampak beko mesum sewa. Lamo tu, membau bini, eh. Arek kawan nian, apa dia bawa pasal tiang, wah. Akan galak, akan, Pak. Eh? Kawan nak baduo-duo, Pak, pikiro-kiro, eh. Artinya apa? Awak kalau mancaliak tu, Pak, tahu dek, eh, bahwa iko ndak urang Islam ndak buliah baduo. Hubungan suami istri itu diatur sebaik mungkin dalam Islam. Bergaul, bercengkrama diatur, bagalek diatur, nikah kawin diatur, ngapain acara-acara besar? Buang air kecil sajo, Pak, ado aturannyo. Ah, di urang Yahudi babuek dinyo bapak itu, oh, tampek ka sungai laki-laki tu tinggi. Badoso taruih, sabab haram hukumnyo sungai tagak. Baa mako haram sungai tagak, ndak buliah dek Nabi tu. Oi, kalau ka sungai tagak, bapak, ka sungai tu urang sakolah. Buang air kecil. Jan buang air gadang tagak, Pak, balantuang-lantuang bawah air. Ui, ui, je. Kata cirik. Ah, ka sungai tu kan ado di bandara ado ibu tu macam tu. Tapi so awak sato lo. Awak sato lo, ciek. Semuanya kamari je cuan yo tagak sudah lah. Alah, dari pantiak mungkin ditakan oleh Pak Haji. Alah. Pak, dalam ilmu kesehatan, jo agama tu dak beda, Pak. Kalau duduak, Pak, jongkok model ko, Pak. Nyo di bawah, di ujuang kemaluan penis awak tu, di pangka tu, ado klep, Pak. Klep kayak piston tu, Pak. Di klep tu otomatis, kalau awak tagak, klep tu nyo tak arah macam ni, ah. Jadi, lakek-lakek siko ndak cukuik sampai tu. Tapi bilo awak duduak, nyo tabukak, tak. Ah. Cek, Pak. Ah, tabukak, eh. Manga iko dicaliak? Kasiang lo dicaliak, eh. Tangan ko caliak. Caliak, tangan caliak. Oh, iyo. Weh, ibu-ibu, nak sato kalau kau laki-laki, siapa? Sudah kau ibu-ibu kau di sisi lain cuma limo je, Bang. Awak kaji ka khusus fikih ko, Bang. Makanya orang laki-laki banyak dapek penyakit batu, batu, apa, Pak? Batu. Ndak ginjal. Kencing batu. Magang aja deh. Urang padusi mah sakik kencing batu, sahari je. Sabab urang padusi ko sahari basobok di muka sungai tagak je, Pak. Ko tu duo ini ibu ko balimo, ado pernah ibu sungai tagak? Dulu lai kan? Keketek ko, eh. Keketek biaso nyo nak budak. Ah, jadi kalau laki-laki, kalau awak tagak, Pak, beko awak masuakan ka dalam celana awak baliak, beko nyo kan manetes. Ndak picayo, kito uji. Kan tisu banyak gratis kini, Pak. Sudah ka sungai tagak tu, Pak, ayo awak ka salat. Ah, antaan tisu di, baa manyabuik, eh? Baa manyabuik, eh? Macam-macam awak. Baa, Bapak, iyo di tarangan gaji ko, Pak. Oh, di sana, iyo ka tarangan gaji. Kalau indak, apa sudah, lai? Yo, pantiang ko, Pak, walaupun masalah sepele, tapi sangat penting, mahal, dan berharga. Kenapa? Kalau anda tahu, Pak, sumbayang ndak sah. Kenapa? Bersuci anda tidak benar. Wudhu tidak sah. Kalau wudhu tidak sah, sholat, puasa, zakat, haji tidak terima. Kenapa ndak diterima sumbayang itu, Ngku? Karena uduk ndak benar. Karena masih kotoran. Ah, caro e, Pak, kalau nak mauji, Pak, cubo ka sungai duduak, awak pi pulek-pulek. Ado lo urang sungai duduak tacapek, ado sudah kalua tagak, itu yang malitiak, eh. Sudahan dulu. Apo lalu, supayo no klep itu, ha, goyang-goyang tu. Tu alo dah digalak, ado digalak. Ah, awak ingin buktikan kato Muhammad Arif. Ka sungai awak duduak, pulih kalua sadonyo, kasih kapalanyo tisu. Bao tanyo. Insya Allah, lakek sudah sumbayang, beko sudah caliak, Pak, ndak ado berbekas. Tapi nan ka sungai tagak, lakek lo tisu di situ, sudah sumbayang caliak. Kalau ndak ado baraia ka saketek beko, Pak, turuik ambo ka Kota Pariaman. Bukti bahwa klep ndak tabukak wakatu tagak. Ngalah lo, baik, Pak. Namonyo Pak, iyo lah. Urang kan dituduah lah. Samo kan awak jo. Ah, cuma minimal yo, minimal. Indak lah awak ka barubah drastis. Minimal awak tahu dulu dah. Oh, iko akibatnyo mangko Rasulullah melarang kencing berdiri, ya. Itu hadisnyo sahih. Nabi tak pernah kencing berdiri. Oh, kok awak tasasa tu, ko. Dulu talaki duduak ajo lah takalua. Kiro e klep ko lah bolong, lah anu, pentinyo lah anu, lah bocor. Lah tuo, tuo senek lai. Ah, tu kadang lah duduak tagak, Pak, au be muha tu je, pempes tu be. Saya bajalan pas manitiak tadi. Ba manitiak tadi ka sungai, wah, lah tuo, bae. Nah, jadi artinya apa? Orang beriman dan orang bertakwa pasti menjaga dirinya, pasti menjaga hatinya, pasti menjaga kebersihannya. Demi apa? Demi terjalinnya, demi sucinya, demi baiknya hubungannya dengan la ilaha illallah. Terakhir, sarantak dagang ka pulang, sarangguik tamu di malang, bak di maliang. Bapak-bapak, ibu-ibu, khususnya karyawan dan karyawati pabrik atau PT karet, apo karet tahu lah, Pak? Sampai ka Pasaman Barat, Timur, dah tahu, Bang. Pabrik karet tahu, Bang. Namo PT apo ni, Pak? PT Matahari Barisan. Angkasa Luar? PT Matahari Barisan. PT Matahari Barisan. Bukan ado barisan tu, Pak. Matahari Barisan. Yo, Matahari Barisan. Barisan. Kan banyak bukik barisan berbaguang. Itu bukan namo itu, dia. PT Matahari Barisan. Sabana, apo tu? Sabana, nan tu di urang kampuang sanan sinan tu, Pak. Pabrik karet. Itu se tak tu urang tu. Pak, tu bangih lah, Pak, masuk itu. Ya. Bangih, Pak, bangih lah. Kau bawa lihat ya, Pak, dalam pas. Nah, ini ambo sampaikan sagantak ka pulang. Kenangan Anda dengan saya. Kaji kesimpulannya sungguh hebat. Yang pertama, tingkatkan takwaan demi ketenangan jiwa dan batin. Ndak ado ubek nan lain doh, dah. Kalau ubek ngantuak mungkin ado diazepam di duo, Pak. Kalau ubek lelah mungkin ado beko hemaviton dan sagalo macam. Ubek panas mungkin ado beko parasetamol. Kalau awak di perusahaan apapun masalah mungkin bisa awak atasi. Memang awak ahli di sinan. Tapi kalau ubek hati dah, ndak bisa disogok dah. Ba, den ati den sakik je mancaliak bajalan. Ha, cubo lagi ubek dek Pak bisa. Caliak apak ati mo sakiknyo. Ah, masalah emang ko sakik ati mancaliak apak. Karano apak utang dak apak bayia-bayia. Itu contoh. Ado urang ko, Pak, lah tigo kali lo poso utang dak dibayia-bayia doh, ah, urang. Bari ka poso disuruah. Utang banyak, bakasapoan, indak, badamai, indak mau. Masuak Ramadan, Anda ditolak di Ramadan. Puasa Anda, tarawih Anda, zakat Anda, sedekah Anda ditolak oleh Allah. Kenapa? Anda bermasalah. Silaturahmi Anda terputus. Qati'ur rahmi la yadkhulul jannah. Orang yang memutus hubungannya sesama, maka tak boleh masuk surga. Artinya, seluruh ibadahnya ditolak. Selesai tu tentang takwa. Kini awak ka pulang lai. Waktu tinggal 5 minik atau 4 minik lai. Apo yang harus Tuanku pasankan ka kami ko? Sakali basobok di teras pabrik ko, sakali basobok mangaji siko tu, insya Allah, sakali ko akan mambawa rahmat. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Ambo doakan Bapak Ibu barakaik acara hari ini, yang kurang sehat manjadi sehat. Amin. Yang kurang rasaki jadi alun babini, dapek bini. Nan marando dulu. Ah, nan marando supayo dapek suami cawek. Inilah padusi, guys. Padusi marando saba-saba lah. Tapi kalau kami laki-laki marando dulu, ya. Payah awak, ya. Mancari-cari, ya, gitu. Tapi kalau padusi marando, kalau laki-laki jan dibia marando. Kalau nampak kawan laki-laki marando, Pak, cari dah dangu capek, beko bajalan. Astagfirullahalazim. Innallaha ghafurur rahim. Nah, apo yang angku tinggal tu? Yang ambo pasankan satu. Usahokanlah bapak dan ibu, apopun yang terjadi di dunia ini, pagunokan untuak mangana Allah. Itu isi. Nan tarjadi di dunia ko ampek parkaro. Nan katuju ciek, nan indak katuju ciek. Kalau nan katuju di awak, angka dibaco tangko sakatiko ko gaji limo naiak, Pak. Kiro e gaji tangah boleh limo bisa naiak. Pagunoan untuak mangana Allah. Iko bana nan dikandaki Allah. Kalau nan katuju di awak, anak awak didaftarkan di Baiturrahmah gratis naiak, Pak. Tapi mambayia 400 juta. Pagunoan pitih 400 juta tu kok korupsi ge, Pak, magak ado lai, Pak. Wak utuh, eh. Ndak korupsi, wak baa nyo lah dana tu. Tapaso wak korupsi 400 juta sabulan. Ah, karajo wak tu kok bisa mangkorupsi 400 juta sabulan tu. Karajo wak, Bapak Ibu, model itu kok bisa 400 sabulan, 400 juta manjadi cukong walet. Walet sakilo, Bapak Ibu, 15 juta, dapek walet tu sabulan tu di awak 40 kilo. Ha, baru dapek pitih 400 juta. Nah, kironyo kaji kito pagi kini adalah pagunokan yang terjadi, pagunokan yang diberikan Allah untuk mambawa hati, untuk mambawa diri, untuk mambawa jiwa selalu berzikir kapado la ilaha, lagi la ilaha. Contoh, karano wakatu mambeteh kito, mancontoh tu. Nan paliang mudah dicerna dengan otak kita. Sabalun Anda bertemu dengan saya, basadakah 2.000, Pak, taraso dek awak itu gaji asli awak, yaitunyo cicik paluah awak baso kampuang, eh. Tu sabalun mangaji jo ambo patang-patang tadi tu. Kiranya setelah kita mangaji, ah, kecek Muhammad Arif, nan disadakahan tadi tu bukanlah punyo awak. Nan disadakahan tadi adalah razaki yang diberikan dan didatangkan oleh Allah. Kalau tadi awak nan ka Makkah, awak nan sadakah, awak nan puaso, awak nan bazakat, awak nan naiak haji, bertemu dengan Muhammad Arif, semuanya ndak lain ndak bukan kehendak Allah. Ndak bisa kito ka Tanah Suci doh, Daman, banyak nan pitih awak, kalau ndak dek kodrat Allah. Ndak bisa kito sumbayang dulu sanak ambo sadonyo, badona kahebat awak, ndak bisa solat kalau ndak dek kodrat Allah. Ndak bisa tagak kalau ndak ditagakkan. Ndak bisa rukuak kalau ndak dirukuakkan. Ndak bisa sujud kalau ndak disujudkan. Ini artinya adalah, pagunokanlah di seluruh penjuru di atas dunia, apapun metodenya, apapun jurusan Anda, di mana pun kita berada, pagunokanlah metode tadi. Apo juo nan kito buek, sadang di ma dan di mano juo, pastikan itu dengan Allah. Salasai kaji, Bapak Ibu, bawa kaji pulang, bertakwalah di mana saja berada, ittaqillah haitsuma kunta, dan setelah itu, hati-hati.